kapani tahu teh song tini nih kai TT edisi nih song mari nih bising tinjo tini leza dijak mani omani bising tinjo tini ekrom horen pur konsensi be khobja karo thungnai rok gobang ma bodol tongo bodol na phiaba lukorong ni kubui kethar hai kaba lukorong ni bisas bai tini borong menang utpol debroma hai kaba diom thai keplai mani bising tinjo yang lukorok belanjo khatung khajang nglai jak omani bising tinjo na jani soya kre jar news entertainment me habanang bising thi Welcome. Kami woka, nanti boyar siko.